Piareerpagut. Hey! Luksus! Aloha! Qangamikkut. Fies takutilerpaa qullermik sananeq. Una qulleq una taarsileriga inspirererfigalugu sanalerpara Philips Hue qummut ammullu saqqartartoq. Qummut ammullu saqqartartoq. Uanga sanaasara tassaavoq qissiaq. Una assigipajaassavaa periusaa. Malinnaalluarisi. Takuss. Aajuna takusinnaasarsi tassa qissiaq sanaassara qulliliassara. Imatut sananeqassaaq. Lillat takusinnaasasi tassa itersalerneqassapput qissiap iluani. Uku ammalortulikkakka tassaapput qulliup aqutsisussaata inissai. Itersalioreruma savimineq ikkunneqassaaq akianiit akianut. Atalluarniassammata boltilerneqassapput akianiit akianut uku qorsuit. Firkantit orangiat tassa qulliup aqutsisui inissisimaffissai. Ledning ikkunneqassapput, ukullu aappaluttut saviminermut atassapput qulleq nakkarsinnaajunnaarullugu. Attavilerneqassapput orangiap tungaanut qulleq en aamma to siaarneqassapput, qulleq en qummut sammivoq, to-li ammut sammilluni. Orangianiit qullernut ikkunneqassapput, taamaasilluni qullit marluk ikissinnaalissapput immikkut. Uku titartakkakka tassaavoq qissiap iluata plania. Neriuppunga paasinartoq. Sananeqitigi. Kipivakka. Qissiaq malillugu equjorartiterpakka. Qissiap formia malillugu. Taamatupajaaq. Uku ikkuppakka balancea misissorniarlugu. Sumiippajaassanersoq lampeliinnanngit inissisimaffissai. Titartalaariarlugit itersaliussaanga. Uku qaqortut boksit qissiap iluanut toqqoqqassagami qullermik aqutsisussat. Boksit tassa inissaqarfissai marluk piareerput. Manissariarlugu qulleqarfissai qalipallagit. Lampeledningeqarfissai ikkussorlugit. Iluanili itersaliorpunga ledning aqqutissai eqqarsaatigalugit. Lampeledningerlu ataqatigiitilissapput samlerlugit. Krumper kaperiarlugu. Arusilaariarlugit. Samlerup løgitalik ikkunneqarpoq, aamma aappaa ikkutilerpara. Ikkuppoq. Taava krumperlugit. Ukiani akiani paarsisussat ikkunneqarput, taanna aallaqqaataani titartarnikuusanni qorsuit. Ima isikkoqarallarpoq ataani qulaanilu qulleqarluni. Taamaallaat skærmitaa amigaatigaa. Taava transformereqarfissai ikkussuutinnialerput sarfaqarfissai. Uku. Uingaluaq isuaniittoq atorsinnaavakka suimmineq una. Taanna atuinnarniarlugu. Igitassaagamigooq aserornikuugami. Nappan iluatsik. Sanarujoorqisa. Så, aana. Uuttortaanersuaq. Periarfissaa. Aloha! Massakkut aajuna inuk qulleq suliarerujoorpaa. Unnukkut aqqaneq missaqalluinnarpaa. Tamaani iserfissarsi. Bollandlamar.com. Se, bollamar.com. Originalitaa taagaluarlu. Jo. Atisarpassuup qinigassarpassuit. Nammineq aalajangissavat angissusissaa, mikissusissaa. Bestileruk taamaallaat ilissinnut apuukkuni. Aamma Instagrameqarpoq. Kakka. Ja, maanga uteqqeriarutta. Bjerget, sarfaqarfissaa. Matsammissaa. Taava naqqiliinnaq niivigaffissaa. Naammasseq. Tadam! Luksus! Aali, takoreerparsi, una qulleq sananera. Mobiilikkut aqunneqarsinnaavoq. Immikkut aamma qulaa immikkut takusinnaavarsi. Neriuppunga nuannarigissi, aamma pissarsiaqarsimassasusi. Nuannarigussiuk una video subscriberniarsiuk, aamma Instagrameqarpunga, ateqarpoq 80.0, aamma TikTok taama atorluinnaq. Naammassinerit takulaarniarsiuk, nuannerpallaaqaaq. Takuss!